Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu cotatuo di Ukepenuopfü puo nuou ketsepie kijü nu süshü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Jisu Khrista, u kephouma la, u kephouma nunu u rhashütuo di krus ki kephi rükra di tsiedo puo thezie, puo mezhie rükrashütuo di puo rüsuotuo keler pete zelieyawe. Niepuu bu uko mia puopuo kecü khruoshü di, uko ze di Niepuu penuoko sa vokelie chü thienyü. Tsiedo uko kehou nu, Enoli Kethosenuo, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Eli Thejasanuo Kesiezie mu Eno Vilhoubizo mu Eno Thejasevor uko ketse nu, baza nu, uko ze di Niepuu penuo vorshüte. Kehou kitsatie nu kepesikecü puo, COVID-19 thepeu suo la kuo parta zhükecü uko pete puo dze si bate. India nu puotei re la vorta zhie mu süla uko thie uko rüna nu rei kechüu kesa la par zhükecü uko pete rei thedze si bate. Süla thie uko kehou kengu kevor ki kengumezhie di u tie kedzeu se di petsü sashünukecü se pesishü mu thezo khapie kebako medzi sashücie tsü se di u kehou kitsatie nu u tsüphrü pete pesi lashüyawe. U thuo u rüguolie mu u zanuo rei rüguo lashükhe. Puotei hanu zapu die bu ketherü di share Niepuu zapu chülietuo. Ketholeshü kephrü No Mezhülezo bu Ketholeshü keweu phrüshü, Enoli Khriezovinuo bu Ketholeshü kesau phrüshü, kecha kechü No Keyielie uko deacon bu kecha chüshü, mu miali tsali puo Eno Neisedelie ki rünyülietuo. Isaia 53:1 nunu 7. Kemezhiekecü kituo. Supuonie hie kesi kenguko pelelie ga? Siro Jihova puoe supuo pengushü ga? Puoe puo mhodzü nu nhanuoyo puo tuoi lhou sier, mu kijü keso nu nhamia puo tuoi par. Puo rhi morei puo we nyi di, u bu nguvikecü puo gei tuo mo, siro puo kengu nu puo mehoulieketuo jü. Mia puo metsü mu puo melie, kemezhiekecümia puo chü, mu kelho kemezhie si, mu mia puo ngu ro u zie kevietayakecü puo tuoi mia puo pie kethese. Siro we zorei puo le ketherhu mo. Ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo, mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei we puo kere jükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemuko la puo bie kerüza, u kerüzhüko la puo vümvü, kepechü pie puo gei keshü la u bu shürholie, mu puo kevüpfüko la u chü kemenelie. U pete tekuo tuoi yotuote, u pete cha u tse va phrete, mu u kesuoko pete Jihovae pie puo gei shüshüte. Puo pesü pemvü, mu puo pechü penyü, sirei puo tie ga rei mo, tekuonuo ze kedukhri nu kevo tuoi, mu tekuo puo mia kebeko mhodzü me mo ketha tuoi, puo tie ga rei mo zo. A tsiedo ketho die phrüshüketuo, Pitor kerieu, thuthe 2, khusokhu 18 nunu 25 ketso. Puo tsügei tsayieu, Khrista kemezhiekeshü thakie. Mia diemiako, nie niepumiako rhu di die ze chütsilie, u zho keviko rübei monyü u zho kesuomia die rei zelie. Kekreilamonyü mia puonie Ukepenuopfü dze le menuo di puotou kemo nu puo bu kemezhiekecüko rei hielieya ro, puo kevi dze pu zotuo. Nieko mha kesuo kechü la mia nie pechükecü hielie rei süla therhu kikecü puo ngulieta. Derei nie puotou chü di süla kemezhielie, mu sü hielie ro nie Ukepenuopfü nei chüliete. Mha hau la nie kielie, kekreilamonyü Khrista rei nieko la kemezhieshü, sidi nie bu puo phisie nu volieketuo thakie chüpie zhü. Puo kephouma puorei chü mo, mu puo tie nunu rei dietho kemo die puorei ngulie mo. Mia puo za sekecü ki rei puo mia za se la mo, puo kemezhiekelie ki puo mia kechükede la mo. Sirei puo thuo puo pie kemezhü tou nu nienie pepi kezhau pelewata zo. Puo thuo krus geinu u kephoumako puo mo geinu tuopfüliete. Sidi u bu kephouma kitsa u pesiewa mu kemiatho la lhou tuolieketuo la. Puo kevüpfüko la nieko chü kemeneliete. Kekreilamonyü nieko tekuo tuoi yotuo ru, tsiewe nie ruopfü kepfheu mu rüguo kezhau ki vorliete. Uko keze di Niepuu ki u mezhie melotuo we. U kesuoko pete Jihovae pie puo gei shüshüte. Teisozha hauha, no hieko khriethor di, n nuopuoliu ketsepie, kijü nu shü, mu puo, teisozha hauha ze kese tuo di vor. Puoteiu vor puo tsolie, mu puo mvü mo zo, n die ze chütuo di, puo khapie n dzie nu shü. Kijü kephouma chü setatuo di puo vor zo. Mu sütuo di, kephoumamia keshü khe pie pfülieketuo la, peya pfülieketuo la, puo khapie n dzie nu shü di, thie teisoha, puo zietho ziekhrü, puo thela ketso, puo khatsishü di, hieko la kemesa ruotho, perhei ruotho chütsishüwa. Hieko thie puo mezhieko rükra di hieko tei pevozhie we. N kituomia mu n nuonuo kezei nunu shüphrapie, n keso kezie nu shülieketa, n themiako tsiedo vor di n mhodzü nu kedze pfü ba we. N rüsuo u thuo u khapie n tsüshü, mu n pfhe rünyü tuo di vor ba we. Niepuu no tsiedo hieko donu tha di, hieko rüchüshücie, ca pie hieko tsüshücie, hieko khruoshücie, hieko bu puotei hanu kepele se, ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di, medo si sakelie chü, mu theja rüngu sakelie chücie. Kerüsuo tei hanu, n zhapu chüshütuo di, u ketse pfü vorkeba pete mho gei no jashücie. Niepuu ba hurei, n die se di kezashüketuo, n kituo, u kese dodü pfü vorketha hau shierei no khruohishü, ca pie puo tsüshücie. No puo se di, mha kezha mu mha kevi chü vorzhükecü tuo di, no tsiedo rei puo me puo tie nunu hieko rüchü lashücie, ca pie hieko pete tsücie. Siro, kekhrie Niepuu, hieko tsiedo, hieko zemia kro puo, U lhou mezhie la, u cenya la vor kese tsolie mota di u kitiekinu nu online nu hieko ze di n rüsuozhie we. Niepuu no süko rei ja peko tsü phreshükelieu chücie. Hie zemia huo u mhatho mhachü la puotei hanu vor ketsolie mote, no süko rei ze ba di ja peko tsüshücie. Hie kezemia huo u lhou mezhie la nu mengu rei vor tsolie mote, no süko rei ze ba di ja peko pete tsüshücie. Kekhrie Niepuu, tsiedo mhodzü nu vor tsolieketa pete gei, no pete ngumezhieshükelieu chücie. Hieko mhatho chü voketuo therie nu thala ketso pie n peleshü mu hieko bu puotei kevi hau ngulie di n rüsuokezhü la n pezie. Kenu rhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu za nu puo n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. N la ze Pilat mhodzü nu vo, Pilat we mechü medo ze keta, kejo kechü u bu kemezhüwa, kerhu dzü zo kecü u bu jowa, nie bu krasi rei pie a vü we, a kejo kechümia puo ki chü ba hiko vor a houpfülie, hako pete rei n la zo we, zohu se kedi tsüre di, tupie phir a cü ze zo shü di, khutu pfü di a kre a kelu, hako pete rei n la zo we, nie bu krasi rei pie a vü we, a kejo kechümia puo mhi chü ba hiko vor a houpfülie, hako pete rei n la zo we, a mü mo di n la krus ki pfü, nie nya nu rei a mezhü pu mo, a krus ki kezhachie n rükra, a zie zo di n la sieshü we, mia bu krasi rei pie a vü we, a kejo kechümia puo ba hiko vor, a houpfülie hako pete rei n la zo we, hako pete rei n la zo we. Zhapu chükeshü pete mho Niepuu bu zayie chülie thienyü. Uko Junior Cko ki zapu tsali puo rünyülie di uko diekepupfü Noli Kethosenuo Associate Pastor bu share di puoteiu selietuo. Ketshe tsü geinu Ukepenuopfü bu zayie chülie thenyü. Thie Jisu Khrista krus geinu a kephouma mu n kephouma nunu avu rhashütuo di puo phou khakeshü teisozha hauha, u kelakelieu mezhieko rükra di, Ukepenuopfü kekhrie kezha, puo theja, puo u ngukemezhieko rükra di Kepenuopfü thezie houliekelho chütha we. Kejoyo puorei puo gei tuokemo, kemesa shierei mesa tsi zokecü, Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista, teicie 2000 kezie voketa ki, thie teisozha nhie ha, kephouma nunu u rhashütuo di, thenga se puo chü di krus geinu mia bu puo guwa. Kemezhie pie salie kenjükecü nunu n la mu a la siashü. Jisu Khrista krus gei gupfüzhakecü teiu nu zorei, puoe kiüdi n la mu a la puo phou khashü shikecü, ca süsü pu zotha, puo keha thela ketso. We, mia puo siatatuo kezhü ki, puo dieca puo kenie pukeshü, die süko sü le kemeyie se se tuotaya. Khunhie zha rei rünuo meneco di puo puo pfhe rünyüyakemo zorei, puo puoe siatatuo kezhü ki, themia kevi chülielo a nuo idi puo kesia zhü geinu dieca puo puo ki pukeshü. Themia süsü, teicie kekra puo puo die puo ma kere pupie puo petha kevor süko pete rükra mota zorei, puo kelhouchie, puo puo, puo kesia zhü geinu dieca puo pupie puo rüchükeshü süsü rükrapie puo nu süse tuotaya. Morei mia kenie kelhouchie keze suotuo rei, mia puo siatatuo kezhü ki, a n kejo vawate ho, no rei a kejo vapie a tsücie idi siata tse, puo die süu la nu rheikebau kelhou chü kemenewa, sidi puo bu puo nu rüchü di lhou tuotaya. Mu puoe mhakipuorei puo dzie seu, puo ki pukeshü die thela süsü rükra motalie kenjü. Mu hakemhie di, we u kekhriemia, u ze kekhotatuo kezhü ki pukeshü, u die thela süko sü le kemeyie. Sidi, dieca puorei u ki pushü mo di, tuo vüketamiako la rei rünu kemo die pu. Mu sidi puo thuo puo kesia zhü geinu u rüchüshü mota zorei, we puo ze kerüchü thelatho dieko sü kepu di süko le kemeyie se tuotaya. Sükemhie mia puo siatatuo kezhü zorei, puo kesia zhü gei zhüketa ki, puo nunyü kezhatho, puo kikru puo nuonuoko bu va puo sa puo ki rünyüshünyükecü, puo la mha kezhatho pie uko ki pu. Kechükenyü chü di uthuo u le pejü baketamia, hie tuo mota rei nieko hailie morosuo ho idi, puo ba moketa sie puo kikru, puo nuonuoko bu kikemhie morosuo shikecü, puo nunyü kezhatho sü pie puo kikru ki pu bataya. Hakemhie di, u se mhodzü tuo ki pukeshü die sükoe, kerheimiako la rei meyie, mu tuo vüketamia la rei, hauha a ba mota rei a kikru a nuonuoko bu se di lhou tuo nyüliekecü, puo la meyiekecü sü se di pushüya. Ukelakelieu Jisu Khrista, siashütuo di krus gei pfükecü nhie, puoe krus gei gu pfüzhakecü teiu nu dieca thenie pukeshü uko Ketholeshü nunu ngulie. Puoe sie, hauha a Puo kinu kevor dieu, nieko la meyie, nieko hau chü di, haidi lhouliecie idi u ki pukeshü ngulie. Jisu Khrista diekoe pete rei u la meyiethor zo, u la kemeyietho. Derei thie nhie ha Jisu krus gei gu pfüzha di, puo dieca thenie pukeshü hakoha uko le kemeyie sashüke. Kerietho Luk 23:34 nu Jisue sie, A Puo, no uko kejo vapie, uko kejo vashücie, kekreilamonyü uko kedipuo chü tha shikecü sikemo la si. Themia pete Ukepenuopfü kinu kejo vakelie se morosuotuote. Mu süla nu Jisue kijü hau nu vor di puo phou khakeshü zo. Ngukemezhie mhathoko pete donu kezhathou sü kejo vakelieu zo. Sirei themia we, puo thuo puo geinu Ukepenuopfü Jihova bu puo kejo vashüketuo, vashülie vikecü, kekuo cha kecüyo puorei puo gei tuo moketa la, Jisu Khrista Ukepenuopfü Nuou bu vor di u phou sü chüshü di, u bu puo geinu rübei kejo valiekevi cha süsü chüpie u tsüshü. Mu teisozha hanie ha, Jisu puo thuo puo phrashü morei, uko bu silie viketau sü. Puoe, puo se mhodzü nu die pukeshü kerietho hauha, A Puo, no uko kejo vashücie, ikeshü die hauha themia nuo la se morokesuo mha peteu ta zo. Kekreilamonyü kejo vakelie ba mo ro, kelakelie rei jü zokecü la. Jisu tepie gukewa themia hakoha, kemiathomia puo gei uko, kemiathomia puo zie pekrukewa rübei monyü, themia hakoe Ukepenuopfü zie pekruwate. Mu teisozha hanie ha, Jisu Khrista uko la chashü motuokecü we, Themia tsükuonuomia cie chülietie ikecü ze. Sirei Jisu Khrista kedukhri nu u dzie hakeshü themiako rübei monyü, kijüu gei themia pete Ukepenuopfü kinu kejo vakelie se morosuotuote. Jisue puo Puo ki kecha chü di, A Puo, uko kejo vashücie, uko chükethako si di chüta mokecü la si. Paul rei pukecü Korinthia kerieu 2:8 nu, kekuo kesemiako puorei puo silie mote. Uko puo sikecü we, uko puo pie krus geinu gukewapfü mo zo si. Themia hakoha, puo si mo zo ketho me, uko puo silie mo ketho zo me. Jisu kepenuo dzeu nunu vor di, uko puo tepie gukewa ketso. Puo u ngo mhatho chükeshü, puo kepethadieko, puo kelhouzhoko, mu hako pete geinu, ukoe puo si mo kekra tuo lhota zokecü, we süsü peletuo zo. Uko puo tepie guwatuo keshü ki, puo kejoyo puorei pfhü pezütakecü. Puo pejolietuo di, puo kejo pfhü kho mu kechü zo. Derei puo kejo puorei pfhü pezütakecü. Hakoha geinu ukoe, puo Ukepenuopfü nuou ta zokecü. Rükrükecü mia puo ta zo tsü uko puo si mo kekra tuo lhota zo. Derei ukoe puo pevie mote. Puo se Ukepenuopfü nuou kecü ukoe pevie mote. Puo se uko Messiah-u kecü süsü pevie mote. Kekreilamonyü ukoe puotei kecha pfhe mu merü kelho chüketuo sü, uko Messiah-ue vor liro, kekuo mu zayie chü di vor di uko mho dituo kecü süsü merü mu pfhelie kelho chütuo. Sirei Jisu keketho mu kerünuotho nunu vor di, puo thuo puo se uko kediu ta. Puo thuo puo se uko Messiah-u takecü hanu, ukoe puo pevielie kenjüte. Mu puo pevie motate, puo ngumvü par, puo ngumetsü par di puo tepie guwa. Ibri thuthe 6 nu pukecü, kehoupuorei Ukepenuopfü theja mu puo kekuo methawa. U thuo u geinu Ukepenuopfü dieu vikecü silie, mu teigei kelhou dzeu rei silie di sünunu rürei pesiekethamia. Puoca sü pevie mokethamia. Sümia we Ukepenuopfü nuou gulawate, mu puo pesepie mia tsüwate idi pupie zhü. Thie kepelemiako, we va kidepuo Ukepenuopfü Jihova vikecü silie di puo kinu pechie la votaya di mu. Va kidepuo Ukepenuopfü zhoko vithorkecü silie di we puo chau therhie di lhou la tuotaya di mu. Uko we Ukepenuopfü Jihova thuo ngukemezhie nunu uko kejo va keshü la motuo ro, mhaca puorei la, u mezhü cayo puorei ba di, Kepenuopfü Jihova bu u ngumezhie sü, u kejo vashüketuo sikecü puorei themia nuo gei tuo mote. Efesako 1:7 nu pukecü, puo u ngumezhie thorkecü nunu puo zie pie u rhalie di u kejo kemuko vashü isi. U bu puo geinu, Ukepenuopfü kinu kejo vakelie süsü ngulie. Sidi kemiatho kelhou sü pie u ya chülie. Miatholiekevi theja sü pie u tsüshü. Mu we puo geinu u kejo valie di miatholieketa tuoi, u bu rei kemiatho kelhou puo lhou. Kejo valie di kemiatho kelhou nu tuoketa zhapu se di lhoushü. Mu puo thuo u mezhü khrewata zorei, mia kejo va pie mia tsü di, Ukepenuopfü mu themia pete rei ze di, keze vi di lhoutuolie nukecü kelhou puo chüpie u tsüshü. Ca kenieu Jisu Khrista krus gei gupie zha di, puo die thela pukeshü ca kenieu, puoe methuo zo di khakeshü, ngukemezhie die kezhathou pie kerügumia puo ki pushü. Luk 23:43 nu, Jisue kerügu hau se, A n ki pu toushütuo, no thie a ze di kerüchü nu batatuo, si. Kerügu themia hauha, puo kelhou peteu pie kerüzhü cha nu tuo di, puo kelhou thela puo se tie tuoki nu, puo kejoko le pie, puo nu puo melou tse tsa zo di, Jisu Khrista ki puo mezhie melolie. Di Jisu krus geinu themia nuo la siashü di, kejo vakelie pie themia nuo tsükeshü. Krus geinu kelakelie khakeshü, puo si keriethou chü di, puo kejo vakeliemia puo chü. Jisu sie, themia hau se, no thie a ze di kerüchü nu batatuo ikeshü hau geinu, kijüu gei themia pete pu, teigei rei mu kijü rei kekuo pete puo dzie nu ba. Mu kejo vakelie kekuo rei puo geinu rübei zokecü, u bu siliekevi thashü. Tsiu siro Ketholeshü siedzekesiu Isaia bu pupie ketuo, nie kephoumakoe merie hie ra zorei süko krapie pekrie mhielietuo. Ukoe merie pie merie krü zorei tekuomia mhietatuo, idi pupie ketuo die süsü Jisu Khrista zieu geinu chülie vitakecü thapie u kieshü. Jisue kerügu hau se, a rheilakeshie nhie, no a ze di kerüchü nu votatuo idi pu mo. Derei puo se, no thie a ze di kerüchü nu batatuo si. Themia nuo bu, puo keha thela tho nunu zorei, puo kesia zhü nunu, puo thela chütaketuo, bavüdo sü nunu zorei, Jisu Khrista gei puo kepeleu phralie, pelelie di liepie puo vie chükelie, bavüdo süyawe nunu, kelakelie, rhakelie pie puo tsüshütakecü pushü. Jisue, a ngukemezhie, zhapie ha thedekecü nunu, kephouma nunu, n kelashütuo di a phou khashüliekecü, u bu siliekevi chüshü. Sirei Ketholeshü, u ki pu sa pie tuokecü, themia kehoupuorei ketho silie di sü melieketamia we, Jisu Khrista melieketamia kecü rei pupie tuo zo. U bu, u nei u nyü chütuo di, kerügu themia hauha mhie di nu, u kelhou thela tho teiu nunu, Kepenuopfü pfhü vor di, kepele nu puo pfhü vor di thenu kedilie di, kelalie rei vikecü süsü pu mo zo. Ketholeshü pukecü Ibriko thuthe 10, khuso 26, 29 ki pukecü, kekreilamonyü u bu ketho silieketa sie, u thuo u khrie u ra chü phouma ro, kephouma kejo kemo valieketuo ruosuo kekrei ba sa mote si. Jisu Khrista silie, ketho silie di sü mhodzü phouma laketa sie, sü va lashüketuo ruosuo kekrei puorei ba sa mote. Derei u nie kecüketuo, mu kemeriekecü mi thuo mia petsuyakezha pekawaketuou zote idi. Kehoupuorei ketho silie di sü petsu, sü perhie petsu mu sü perhie pfü di lhouyakezhamia gei kemeriekecü kepeka vorketuo Ketholeshü ha rei pushü. Süla Isaia siedzekesiu bu rei pukecü 55:5 nu, puoe pukecü kerüzhüu bu nie cie sü ze Jihova kinu pecie vota kemo nu, puo penuo keba ki, puo kieliecie puo penuo keba ki, puo pfhüliecie puo nguliekevi ki isi. Korinthia kerieu 2:6 nu rei pukecü, puo tei kevi sü cie ki ha zo. Kelalieketuo teiso sü cie ki ha zo. Mu kelalieketuo teiso zha sünhie sü, a n khruohishütuo idi, Ukepenuopfü dieu we. U bu kelalieketuo teiu se vor u tsokeshü nhie, Ruopfüu we u khruohishütuokecü. U kejo valieketuo tei nhie, puoe puo Ruopfüu nunu u khruohishütuokecü, Ketholeshü nunu u ki pushü. Themia kekra, Kepenuopfü puotei pie puo kecü, puotei süsü va jowa di, puo thuo puo khapie Kepenuopfü tsülie kenjü tuotakecü kekra tuo. Thenu khrüre di, kesuo bo puo se di nu, puo khapie Niepuu tsülie kenjü tuotakecü, themia sikecü kekra tuo. Mu süla uko Ketholeshü nu ngulieketa tuoi di, kehoupuorei, kelakelie dieu te u melou nu keler nhie, sü u nie nu keler nhie, sü lielie, pelelie di liepie u vie chükeliemia we, rokuotho, theja kepfüthomia we. Kekreilamonyü, we miapuorei, kenuo bavüdo kedipuo se u ki vortuo shikecü, miapuorei sü sikemo la. Ketholeshü sü dze rei u ki pupie tuo zo. Cha seu, Jisu Khrista krus gei zha di puo die thela pukeshü, cha seu, Johan 19:26, 27 nu. Jisue puo zuo se, thenupfü n nuo sü tsüge, si. Süsie puo pethakelieu ki rei, n zuo sü tsüge, idi pushü. Luk thuthe 2-u nu Josef mu Maria unie Jisu ze di kerüsuoki nu vorkecü ki, Simon bu pukecü, nuo hayo la zhiecha pie n melou keze chütuo, idi Maria pfü ki pupieketuo. Die hauha thie teisozha nhie ha thenu hapfü ha kelhou gei vor. Puo thuo puo mhi pie, puo geinu penuo kevor themia nuou, mia bu puo cie puo vü, jezü süpie puo vü, puo mho mhicie, tekhra sipie puo vü, thegei ropie puo rhakeshü, zohu kechüpie puo tsügei ze ketekeshü, sidi puo kengaketha hakoha pete si, thenu hapfü ha, hako pete ngu di, puo melou tse tsa pietuo, tse tsa pfütuokecü, we süsü ngute. Puo krus rei pie di, tuolie lho di, tela cü mu tela cücü ketuo, hakoha pete meholie kenjüta rei, puo nuo shie kecü sü, rei la vo meho ho di, puo melou tse tsa tuotakecü, uko süko sü ngute. Mia puo nuou, cie peto pie, pephi pedu si geinu, gujal pie ziekeshü, puo phi puo dzie ziekeshü. Kehoukeruo chü di, puo krus-u tesü pie sie dushü di, rüngu pie puo tie zekeshü. Hako pete ngu di thenu hapfü ha, ziecha pie puo melou keze chü pfüketha. Puo nuou Jisu Khristae süsü rei ngu tha zo. Kekreilamonyü puoe mia zuonuopfü puo nu zieu rei si phre bakecü la. Puoe puo kechüpfü, puo penuokeshüpfü Maria, mu puo siedziko rükra mota mo zo. Mark thuthe 3-u nu Jisue pukecü, a zuo mu a siezenuoko sü, themia kehoupuorei Ukepenuopfü medo chü zeyakezhamia zo idi pupie tuo. Süla puoe teisozha hanie ha, Mariapfü se a zuo idi puo kie mo. Derei puoe, puo se thenupfü idi puo kie. Sirei Jisu Khrista, puo penuokeshüpfü Maria ha, thenu hapfü ha gei, mia nuonuo puo bu chüpie, puo krünuoko gei, chükezhüu chütseishü morokesuo, süsü rei thatseikeshü uko ngulie. Mia nuonuo bu u krü khrie, u krünuo rhu, u krünuo die ze, u krünuo theke rüguo ze zo vo puo thelau tsoshü morokesuo. U krünuo rhu morokesuo hauha, pu phrapie kezhüko sa di khakeshü die kerieu zokecü, Efesako 6 nu pupie kezhü die hauha, themia nuo la meyiekecü sidi, Jisue puo krus gei gupfü zhakecü teiu nu rei hauha thapie u kieshü. Ca dieu, Jisu krus gei zha di puo die thela pukeshü ca dieu, Mathi 27:46 nu, Jisu sie khoi di, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga, si. Tsali khu 22 nu Jisu die hauha dze pupie tuokecü ngulie. Hanu pukecü, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga, no kiüdi a khruohi mo, mu a mehi melokeshü nunu pecieta ga. A we pekrukewa dzü puo tuoite. A ruko pete a kere ze bakemo tuoite. Uko a pfheneiko kezalie, mu a pfheneiko pie dapewate. Derei no we a kinu pecieta hie, he Jihova a kekhru, rükrei vor a khruohishücie idi Jisue pupie ketuo, Ketholeshü Kewe nu rei Jisu die hau dze pupie ketuo ngulie. Isaia siedzekesiu bu Jisu mezhie dze pupie tuokecü, uko Ketholeshü Keweu nu phrüpie keza se. Mia puo pesü pemvü, puo pese, puo pechü penyü pie doni chü. Puo vüpie, puo rhei rei themia rhei motakecü süsü rei pu. Sirei Jisu Khrista, themia nuou, tiega chie mokecü. Tekuonuo ze kedukhriu mhodzü nu kevo tuoi, mu tekuoe puo mia kebeu mhodzü nu me kemo tuoi, puo tie tiega chie mo zo idi pupie tuo. Mia puo se kehoupuo chüwa zorei, puo pechü penyü pie doni chü vota zorei, Jisue mha hako la diecayo puorei tiega chie shü mo zo. Jisu Khrista krus gei pfükecü nhie, puoe dieca puo ketsoketa, panyaketa süsü, A Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga, idi pukeshü die hauha. Puo mezhie kekreiko pete ki rei, Ukepenuopfü bu puo khawaketa, puo kinu rüreilieketa hauha, Jisu la chüthorte. Ukepenuopfü kechachie la Jisu khawa mo. Vayo puo rübei, krus geinu kephoumau pesiewaketuo, puotei süyo sü la nu, puotei süyo sünu rübei, Kepenuopfü Jisu Khrista puo nuou kinu puo zie kereilieketa zo. Derei Jisu la we, chü mu zie nunu mezhie haikecü pfü di, Krus 2000 kecü geinu siakeshüu ki rei, Kepenuopfü bu vayo puo puo kinu rüreiketa hau we, puo la chüthorte. Puo la mesi thorkuotakecü, uko sü nguliete. Süla Jisue siakhue di, A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga si. Mezhie kekreiko we themo geinu pfülie. Derei Kepenuopfü puo kinu rüreiketa hau we, le di puo ruopfü zewate, mu süu we puo la chüthorte. Derei Jisu Khrista bu kephoumau pesiewa, kephoumau pesie tsiwa di themia nuo kelashüketuo la, puo thuo puo nuou Jisu Khrista bu kijü kejo kephoumako pete tuopfü di krus gei pfükecü nhie, Kepenuopfü puo nuo puo khrieu kinu puo zie kereilieketa hauha pie puo mecha va khriekewa puo chü. Puo nuo khatsipie themia nuo phusu chüshüwaketa thapie u kiekeshü uko nguliete we. Chü mo hau we kijüu ze di katatuo. Hanu mezhieko we kijüu ze di puo thela chütatuo. Süla Jisu la we chü mo hau mezhieko we mezhie ketho mo. Derei Jisu la meyiekecü süu we ruopfümiau, ruopfü kelhou. Kehoupuorei, Ukepenuopfü bu, Ukepenuopfü ze di kezevilie. Kepenuopfü ze di u ruopfü kerhelie. Puo ze di ruopfü nunu kekhepfülie moketamia we keka shierei ka, kemezhiekecü shierei kemezhie. Süla Jisue pushükecü Mark 8 nu, mia puonie kijü pete prapie puo vie chülie rei, puo ruopfü pekawa ro, puo kepra kedipuo ba ga si. Jisue pusakecü Mathi 10:28 nu, themo dukhriwa derei ruopfü dukhriwalie kenjükecüko prei hiecie, sirei themo mu ruopfü rei sa dukhriwalie keviko prei kuoliecie idi pupietuo. Jisu Khrista la we, Ukepenuopfü ze di u ruopfü kerhekelie, puo ze di puo chükelie, ruopfü nunu puo ze kekhepfütuoketa hau we, puo la we, mha peteu ta zo. Mu puoe mha pete süsü pie themia nuo tsüshüketuo la, u bu rei mha pete sü pie u vie chülieketuo la, puoe u phusu chüshü we. Ca pengou, Jisu krus gei zha di puo die khakeshü, puo die thela pukeshü, ca pengou. A terhüte si. Johan 19:28 nu. Mha hako sie Jisu mha pete chütsilieketa silie di, puo sie a terhüte sishü. Hau dze Tsali 69 nu rei pupietuo. Jisu Khrista terhüketa hauha mhaca kenie nunu ngulie. Kerieu liro chü mo hauha terhüketa. Jisu Ukepenuopfü nuou, puoe Ukepenuopfü. Derei themia chü mu zie chüpfü, themia rhei chü tsipfü di mezhie hako pete tuopfü di krus gei pfükecü. Puo gei, puo mo gei kechüpfüko, puo mo pete vü mese tuoketa. Zohu kechie pie puo tsü gei ze kete seketuo. Thezie puo chüpfü di nu, puo krus rei pie di bavü do se chatuo nu, Jerusalem nunu Jeriko nu vo, a kitso, Jerusalem nunu Golgotha nu vokecü. Gujal pie puo ziekeshü, rüngu pie puo tie zekeshü, mu hakemhiekecü, Jisu kechü hakoha pete rükrakeshü ki, themia kitsatie nu leshütuo ro, puo terhüu geinu rübei puo va peco se tuokecü zota tsü, ukoe süsü pulie vite. Mu ca kenieu liro, Jisu puo ruopfü nu terhüte. Ukepenuopfü puo kinu puo zie kereilieketa. Kepenuopfü puo khakewa hau nu Jisue ruopfü nu terhü vorte. Mu Jisu la we hauha keterhü ketho. Chü mo hauha terhüketa we, dzü hie puo krielie di terhü sü chüwalie vi. Mu puotei puo sie terhü latatuo. Derei Ukepenuopfü ze di keperolie moketa. Kepenuopfü khakewa, u bu u khakewa süwe, keterhü ketho. Süwe le di u ruopfü nu te, ruopfü nu terhüte. Mu terhü süwe Ukepenuopfü rübei chülie kevi zo. Themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelie di, Ukepenuopfü Jihova ze di u ruopfü kerhelie kemoko we, kechachie, mu kechachie, terhü ketho hauha pfü di mizhie nu batuo. Sünhie sü keterhü ketho sü hau maha kecü silietuo. Uko bu Ketholeshü nu kenyiu mu Lazar unie dzeu nunu siliete. Mha kenyiu we, mizhie nu phi di, keterhü ketho methakecü nhie. Keterhü ketho nu phikecü nhie. Puoe Lazar bu, puo jikinuo tie pie le, dzü puoyo puorei selie di, se vor puo metie nyü sünu di, Ukepenuopfü ki cha. Derei süsü rei ngulie mote. Johan thuthe 4-u nu, Jisue Samariamiapfü puo ki dzü krietuo di chakecü nhie. Puoe kerhei dzüu dze pushükecü, khusokhu 13-u nu ngukelie. Themia kehoupuorei, Jakob dzükhu hau nunu dzü kriekecümia terhü latatuo. Derei kehoupuorei a khapie puo kecü, dzüu kriekecümia we mhakipuorei terhü latalie kenjü. Sirei a pie puo kecü dzü süu we puo nunu dzülieu puo kemhie di kru rüluo zo vo kechachie kerhei tsotuo sita idi pupie tuo. Jisu Khrista kechachie keka mizhieu nunu puoe themia nuo kelashüketuo la terhü tuote. Mu süu la nu puoe puo thuo puo kelhou khapie u phusu chüshü we. Ca sorou Jisu krus gei gupfüzha di puo die thela pukeshü ca sorou. Tsite, sishü. Jisu terhüta shütse, uko mha pie khubedzü kekhro selie di hisop sipfü puo geinu pie sie puo me nu khashü. Jisu sü krielie tse sie, tsite, sishü, süsie puo tsünie cü di puo ruopfü khashüwa. Johan 19:10. Hau se vor di Tuokepra 12:22 nu, Ukepenuopfü Jihovae puo themiako Israelmiako Ijiptmia die chüketuo nunu uko süphra ze bataketuo la zasi thepe khakeshü thepe thelau. Süsü Israelmiako bu tekuonuo kemesa puo dukhrielie di, puo zieu pie uko ki khaco gei kenhelie nu keshü ki, Jihovae Mosa bu hisop nhapfü phro puo pie thezie sü tshelie di pie ki khaconie vüshünu keshü hauha ze di kemejüshü. Thepe hauha sie, zasi hau sie, Israelmiakoe Ijiptmia die kechü nunu tuo prate. Jisu Khrista, Ukepenuopfü kuonuou, puo puo medoko chütsishü di, kephouma nunu themia nuo süphrashüwatuo di kijü hau nu kevor. Puo chütuo kevor süko sü, puoe chütsishü, a chütuo di kevorko chülo tsowate ho, tsite idi puo ruopfü khashüwa. Korinthia kerieu 5:7 nu, uko la cie kevo nyi kuonuou chü di, Khrista pie ruosuo chüwate si. Sietsenu Adam geinu va jokewa, diezeu va rhuowa di kijüu bu joketa. Jisu Khrista geinu dieze mhatho süsü chütei lashü di, themia kehoupuorei dieze sünu vorkelieko pete bu, kejo vakelie, rhakelie chülie viketa chau chütsipie u tsüshü. U bu kelalieketuo la, Jisu Khristae ruotho pete chütsishüwate. Sidi Jisue puo thuo pukecü, Johan 6:29 nu, Ukepenuopfü mhatho shü hau le. Nieko bu nu puoe ketsekeshüu pelekelieu süsü zote si. Nie bu ketsekeshüu pelekelieu zo idi nu, a geinu mha pete chütsishüwate. Niekoe pele kelalieketuo la, pelekelie süsü rübei zote idi pushü. U kelalieketuo la, Jisu Khrista, puo puo dieze chütsishükeshü geinu, kephouma nunu u kelalie. Mu sütuoi di we rei kelalieketuo la, Jisu Khrista pelelie, di we pele tuoketa zhapu se di, puo medo, puo diezeko chütsishünu kecü süu we, Ukepenuopfü Jihova medo mu puo mharhüu te we. Ca thenieu, Jisu krus gei gupfüzha di, puo die thela pukeshüko donu thela thou. Luk 23:46 nu. Süki Jisu sie puo rhie chü di, A Puo, a a ruopfü khapie n dzie nu shüwate ho isi. Sidi puo die sü pushü di puo ruopfü khashüwa. Nuopheu kijüu ki la votatuo. Mu tsiu siro thesü, süsü Ruopfüu Ukepenuopfü ki la votatuo. Pu lakeshü zho 12:7 nu süsü pupie tuo. Kekreilamonyü thesüe Ukepenuopfü Jihova puo thuo puo geinu hapie themia gei shükeshü la. Themoue rünuo pie chülie. Derei thesüe Ukepenuopfü thuo khashü. Mu puotei thela shünie sü, Kepenuopfü vieue puo ki la votatuo kecü Ketholeshü pupie tuo. Uko bu Ketholeshü nunu sisakelie, themo haue siaketa nhie, Ruopfüue themou khawa di kechachie eternity sünu votatuo. Sünhie sü mia huo teigei kedi nu votuo, mu kekreiko mizhie nu votatuo. Jisue themianuo kelashüketuo la, themo hau tupfü di chüshü morokesuo, chüshütuo di vorkecü, themo hau gei mhathoko pete chütsiwa. Puoe sü chütsiwa di, themou lhewa di, Ruopfü nunu Ukepenuopfü ze puo chütakecü, uko bu hanunu ngu laliete. Mu sidi thie we, themia kehoupuorei puo pelekelie khe. Puo pelekelie khe bu rei, puo ze di thepfu di, u kesiezhü gei zhüketa ki, u keha thelau khashüwaketuo ki, u bu rei puo geinu thepfu di, a Puo Jihova, a Ruopfü pie n tsü lawata zhie ho. A n vie, a n ki n dzie nu la vorta zhie ho idi. U bu rei thepfu di süsü puliekevi, kethepfu nunu süsü pie, puo pelekeliemiako pete tsüshü we. Mu hakoha pete rei, Jisu Khrista, tsite idi krus geinu, mha peteko chütsikeshü, u phusu la, ruosuo pete chütsikeshü, u bu sü pelekelie geinu, Ukepenuopfü Jihovae puo thuo, ngukemezhie nunu, u kelapie puo kedi nu shülie. Jisu Khrista kijü hanu vorkecü, puo la, thedzü kezitho teiu sü, kijüu gei kejo kephouma, themia kejo kephouma pete tupfü di krus gei pfükecü sü teiu zo. Derei sü chütsikeshü geinu, puo kekhrie kezhathou pie themianuo tsoshü. Sü chütsikeshü geinu, kejo vakelie ngukemezhie chau khrüpie themianuo tsüshü. Mu Jisu krus gei pfükecü nhie, kijüu pete zi buiketa. Kezei sü nunu Jisu puo die thela pukeshü, Jisu die hakoe, niaki cha kezhie puo mhie di, themia kehoupuorei puo pelelie di puo dieu nu vorkeliemiako va pezie se tuote. Mu kezie sü thuo u cha phi ze vo Ukepenuopfü kedi nu shütuo. Thie, zie mu repie salie kenjükecü. Kemezhie pie salie kenjükecü nunu, puo thuo puo phou, puo kelhou khatsipie u phusu chükeshü. Mezhie hako pete, puo kelhou, puo u la chükeshüko pete, Kepenuopfü, puo thuo puo la monyü, themianuo dze vi la, a la mu n la rübei, puoe mha hako pete chüshü. Mu, ukoe, methuo zo di, khakeshü ngukemezhie hauha. Methuo di liepie u vie chülie di, ukoe, re zorei, u kepeleu kerüguo la, Khrista gei u kepeleu kerüguo la, kesuo ze keperhie di lhoushü. Mu u kelhou peteu se di, puo kethezie kelhou puo nu lhou tsishü motatuo ro, Ukepenuopfü bu kiderei uko ngupie, puo süsüta zotuo di mu. Kepenuopfü bu uko khruohishü. Thie japie puo kepelemiako pete tsüshü di, we u gei, u kelhou geinu, mha kecüyo puorei, mhaca kecüyo puo nunu rei, Jisu Khrista kekhrie puo kecüyo puorei shülieketuo. Sikecü puorei u gei tuo mota zorei, kepele kelhou hau nu, we puo peletakecü, kepele kevi puo lhoushü. Kemiatho kepele, dietho pie puo tsükeshü, kepele kelhou puo lhoushü di, Ukepenuopfü kedi nu kevo nhie, Kepenuopfü bu u se, vi we, ciya ze mu, a tsü la a nuo a khrieu pie, n phusu chüshülie idi, puliekeshü kelhou nu tuotuo, kepele sikecü pie u vie chütuo, thehie chüzhü zolie khe. Ukepenuopfü dieko la puo pezie we, Niepuu bu puo dieko geinu japie, peteko tsüsashükelie chü thienyü. Junior C Choir zhapu chükeshüko pete pezie mu, tsiedo die kepupfü uko ze di Niepuu penuo la vokeshü la puo pezie we. Thela nu pete keze di mechü kecha chünyü. Kecha teiki u thuo u khakesa la pie Niepuu tsü, tsiedo Niepuu puo die nunu u rüchükeshü se di Niepuu ze kerüchü lakelie chütuokhe pete keze di mechü kecha chütuo we. Kekhrie Niepuu, zapuzayie thetshe therhu pete n vie we. Pavado kevi hau nu no hieko ze la ler di hieko bu si mu zi di n rüsuokelie la hieko kethezie pie n tsüshüya we. Kekhrie Niepuu, hieko ze ler di hieko bu n mezhieko rükra. No hieko la Niepuu, zie re di hieko kephouma rhashütuo di, kijü hanu vorkecüko rükra kesa lakeshü la n pezielie. Kekhrie Niepuu, no vor di nu hieko la nu mhatho chütsipie hieko tsüshü. Niepuu, hie kephouma vashü hie tsükecü rübei mo we. Kechachie mu kechachie kerhei phapie hieko tsükeshü, hieko cha dzepie hieko tsükeshüko la rei hieko n thezieyalie. Themia ha Niepuu, suothor zokecü la hieko Niepuu n theja hako rükra mo di, no hieko la zie mu rükeshüko rükra mo, no hieko la cha kevi kesepie kebako rükra moketa tei chüyalie, no hieko kejo vashü hieko tsüshücie. Kekhrie Niepuu, pezielie. Kekhrie Niepuu, bavüdo kevi hau khapie hieko tsü di, hieko bu no hieko la zie rükeshü n mezhieko rükra kesa lakeshü la n pezie we. Kekhrie Niepuu, no hieko kephouma vapie hieko ketsü rübei mo we. Kechachie kerhei cha khrüpie hieko ketsüko la kethezie pie n tsüshüya we. Niepuu, hieko bu teisonhie n theja hako rükra di, n la lhoushütuo, hieko rhie chütuokelie chü phre hucie di, hieko kepelemia kelhou lerkelieko pete pie n dzie nu peleshü di, Jisu Khrista hieko rhalieketau za nu n ki hieko mezhie meloshüya we. Amen.